dulu nih, hidup. Nah ini baru bisa dari misalkan nih start, ini delta, ini sekarang kita bikin rangkaian kontrolnya. Ini pakai kabel yang lama, kabel bekas, ada sekunya, ntar dipotong sekunya sih, diganti ini, ada ini sekunya. Dari sini, dari MCB nya saya bikin R ya, ini setrumnya nih, dari sini couple, ntar ini buat, anggap aja ini MCB nya ya, R nya ya, masuk ke coil 95. Nih, saya deketin ya biar paham ya. Dari sini MCB masuk ke overload nih, overload nomor 95 ya. Dari MCB juga dikopel ke 97. Ini ada dua kopelan ya dari sini. Dari 97 nih, 95 nya ini oke. Ini kita turunin, masukin ke R ya. Terus kasih sekun dulu. Ya mau dari sini masukin air ya. Nomor 3. Kita bikin 3.
button 2. Terus dari sini overload kan 96 nih, dari sini masuk ke stop ya. Ini masuk ke sini nomor 1.
Satu lagi ketinggalan lampu, ada yang agak panjang. Pas. Selesai nih buat lampu, alhamdulillah sudah selesai. Rangkaiannya tinggal tutup, tombolnya ntar tombol buat. Oke, tinggal tutup. Tinggal tutup samping dulu. Tutup gitu. Rapi, ditutup semua, dalam semua. Oke, rangkaian STAR DELTA sudah selesai buat saudek. ini kontrol buat mesin cutting Gabiani ya, Gabiani F2. Saya bikin rangkaian STAR DELTA ini, scoring, udah semua. Kita tes, oke teman-teman. Tinggal tes aja langsung lah, kasih pegangan ya.
kelihatan ya, ini overload nih, ini overloadnya nih, ini overload. Ntar kita tes overloadnya. Ini tombol-tombolnya nih, yang ini tombol-tombolnya. Ini kelihatan ya tombol-tombolnya. Ini tombol scoring, ini start, ini stop. Oke, kita tes aja teman-teman. Kita colokin ya, ini kita colokin. Nah, dicolokin udah. Nih kita tes tuh, ini ada setrumnya, ini netral, ini R ada setrumnya nih ya. Oke, cara kerjanya kalau dipencet ini hidup ya, beberapa detik, ntar ini hidup dua. Oke, ini kita pencet lagi, nih start, ini dinamo lagi start, saya setting 4 detik. Delta ini udah hidup, ini yang hidup ini dua, yang tadi kan sama ini terus sama ini ya. Kita hidupin scoring. Nah ini scoring, ini motor scoring. Yang ini udah hidup nih, jadi yang hidup tuh K1, K2, K4, K3 kan buat start doang. Oke, kita ulang lagi ya. Nih kita start beberapa detik, cek, ini hidup. Oke, nah sekarang kita anggap lagi jalan ya, scoring jalan semua. Kita overloadin, kita tes overload. Nih kita tes ini nih. Kalau ini overload ini bakalan mati semua ya. Oke teman-teman, kita hidupin ini ya overload ya. Nih tesnya di sini. Aduh, tesnya di sini nih. Ada buat ngetes. Nah, ini kan hidup tuh. Ini overload tuh, ini hidup. Cara ngeresetnya gampang, ini tinggal pencet aja reset nih. Ini reset nih, tinggal klik aja. Tuh, udah normal lagi kan, tinggal start lagi. Ini start lagi ya. Beberapa detik, nah pindah. Ini sekarang kita hidupin scoring. Ini scoring hidup. Oke teman-teman, paham sampai di sini ya. Semoga aja saya membuat ini bermanfaat ya bagi kalian ya, yang hobi elektronik, hobi listrik ya, semua ya. Kita matiin aja di sini, reset bisa. Tuh ngetes overload ini. Kita hidupin lagi ya. Ini hidup beberapa detik, ini ngitung nih. Nah, pindah ke sini. Kita hidupin ya, scoring ya. Nah, ini hidup scoring. Nih, oke. Jangan lupa di subscribe ya, biar saya semakin semangat membuat rangkaian-rangkaian yang lain ya. Kita matiin di sini aja. Mati semua. Satu kali reset, satu kali stop nih. Ini rangkaiannya nih. Ini rangkaiannya. Kelihatan ya, tuh. Oke teman-teman, jangan lupa di subscribe ya. Mau ulang lagi nih, 4 detik langsung pindah. Nah ini langsung hidup ya, kita hidupin nih. Nah maksud ini tadi yang saya bikin kontak ini scoring nggak bisa langsung hidupin, selain ini dulu ya, liatin ya. Nih, ini kan scoring ya tuh. Ini dipencet-pencet juga nggak akan hidup tuh, karena nunggu dulu start, tunggu dulu di sana dinamo yang sobletnya harus hidup dulu nih, baru scoring bisa hidup tuh. Ini baru pengamannya nih. Oke teman-teman, kalau ini hidup dulu nih, ini hidup. Oke. Nah ini baru bisa pencet tuh, baru bisa kan nih start, ini delta, nih soblet, ini scoring. Yang ini overload yang tadi ya,
saya ulang lagi ya nih. Kita bikin reset. Ini bakalan mati tiga-tiganya yang hidup ini. Tuh, ini hidup, ini overload. Cara ngeresetnya gampang, tinggal pencet aja ini tombol reset di sini nih, mati ntar tuh, udah normal lagi. Tinggal pencet beberapa detik, hidup. Nah, scoring bisa dihidupin. Tuh. Oke teman-teman, jangan lupa di subscribe ya channel saya. Oke, terima kasih yang sudah nonton sampai selesai ya.